A fanatica di u gruppu I Muvrini hè cusì. Hà vistu tone è tone di cuncerti nant'à futtoghju in plasticu. Cunnosce tutte e date è seguiteghja sempre avà, hà pienu di fotò cù Jean-François. Ma certe volte dice ch'ella preferisce a voce d'Alain. Là, c'est Alain. Ella, I Muvrini seguiteghja dapoi sempre. Quandu Ghjuvan Francè era un zitellone è chì tandu i dischi eranu vinili. Hè ancu cullata bè in tagliu. Cunnosce tutte e canzone, tutti i dischetti, ancu l'anziani. Hè fiera perchè Ghjuvan Francè hà cantatu cù i più famosi è si ripassa ancu i so discorsi. Dans le don, on ne vous apprenne. Per ella, e più belle sò Oh è Hà ancu ballatu un slow nant'à Inseme. A fan di I Muvrini hè trista quand'ella sente i ghjelosi chì dicenu: Et où les Muvrini, c'est plus comme avant. Oh. Oh, les Muvrini, comme ils se gavent, oh. Ma ella, a sà chì in l'anni 80 i cuncerti di I Muvrini sò stati difesi in parechji paesi di Corsica. Vi ne site scurdati? A fan di I Muvrini, omu si ne ride spessu è a trova appena ridicula. Ma ella ùn s'hè micca scurdata ch'elli sò stati i primi à purtà un missaghju è à piglià i colpi.